Hello everyone, welcome back to my cooking vlog. So nanglitum kadokave aphanta neli asap sovet video along sitame nangkelangdun-etji aphan choningri-iklo. So pini abangke jo arni kangsam apor hedi, arve kejang amat ekdom sining ta luhamlo, lapen arum ta ekdom champlaklo, nerlo sini arve kejang amat hedi. So lasi la arve kejang abotor ahut kopisi keselam ponji ma pu hedi, gorom gorom sa pen kejun aphan. So dak fridge along langpo, pi pi si do ma. La capsicum en ponpo. Theni bak ta chok. Lapen la soy sauce, vinegar en ponpo. Ke dak pis dolang, la bandhakobi ponpo. Bokbok theni ponpo. Jo lalo pini keselam ponji, arni kangsam sa kejun aphan. So lahelo jo. Lapen la jo, ramyeon pu hedi. Bang Korean atum kechocho chowmein hedi, lasi pini selam ponji pu. Lapen ladak kepidun thu, voti pidunji. Kechengsi neli lang paso-et lang. Chowmein koson ma ili keselam hedi, la same lo, same method lo. So non abangke neli la gutei ta. Lapen neli hodai keselam ahut ke bandhakobi long ponpepe. Lapen pini keselam ahut abangke ako carrot abang long ponpe hedi. Non abangke bandhakobi apor lo mati di, lasi bandhakobi abang longdun chit. Amat carrot abang ribomlo, carrot abangke long-un'edet. So gajor abangke avedetlo pini chowmein keselam abangke. Lasi non abang neli capsicum lapen hala bandhakobi do mati di, labang paphirso ni po kelepji abang hedi. Lapen chowmein non kaprek kaprek ason hedi, fast food ason hedi. Ili chingtung dut titi ahut pen, lasi hem alongsi choselam ponponlo, thekthedet sita. Un-an ke bor-i pon titilo. La chowmein tho, pokori tho, kaprek kaprek ason ta hedi, hem alongsi choselampo, lapen nanglitum ta nangche-share ponpin titilo hedi. So non abangke neli harsun ke-er abang lata pading sor sor alep padosai aja hedi, lasonsi kelep ponlo. Lapen non abangke neli bandhakobi abang leppo pulo, la bandhakobi athak akangtang ahu an abangke hedi, arvo an abangke heketlo, lapen angbong phlakdakpo, ephar si enchotpo. Lapen bandhakobi abang the-o mati di, lasi ephar si enchotpo, la ephar abangke bithukokpo. Lapen bandhakobi lepbom ahutsi neli mathathulo, la chowmein abangke non up ponbompo pulo, lake up pamenei mati di. Lasi la lang pasobomlo ahin athu abangke. Lapen la la-itha. Chowmein a-size ke bonglong chen ajat mati di, seta la ramyeon abangke aplak hoi ajat hedi, lapen ajeng ta ajengso ajat si do. Lapen non neli lang aklok tero ladak jo, ladak neli ramyeon abang jokpo. Kadokave si choji mati di, hem arleng do-o amatsi la eplang tundetpo pulo, la ehom hedi, packet isi dopik lata, lasi la packet isi ta tundetpo pulo. Anuttin ta chomat phrui nangpi al hedi, lasi packet isi ta tundetlo, dopik anlo. Lapen ako neli puthot pamo bandhakobi keleptang bikok do, hala chowmein abang upbom lang pu amatsi labang bithukok hedi, lasi labang non lepthupo pulo, la bandhakobi abang ta ding sor sor si keleppo hedi. Nanglitum koso size ma kelepji lep tame, seta neli abangke la pading sor sor si choji pi al hedi, lasi la pading sor sor ajat si keleplo. Lasi non abangke neli bandhakobi, capsicum pipi ma le bi-an ta leptang thailo, lapen non neli ladak karnu ponpo ple hedi, half fry neli fry lang pulo. Lasi la jangthu pi-etlo. Pura pamen lut anta nangne hedi, capsicum noi, harsun ke-er noi, bandhakobi noi hedi, neli men konkon ansi kebi pon, athe korop rop cholongnei mati di. Lapen non lapu capsicum abang neli arnu ponbomlo, lapen hapu chowmein abang ta neli lang lahai chi-etlo. Lapen non abangke karnu ponthupo pulo la ramyeon abang ta. Lapen do-an ramyeon ta neli ebhoi vasi arnudetpo, do-o an. Lapen lapu capsicum along neli harsun ke-er ta pidunlo, halapu ta arnubomlo. Lapen non neli ladak pidun thupo ingti. Lapen lapu chao arnu ponbom aphi hedi, arve ta asapso ham hoi asonlo, lasi neli nangpaklang-ikpo bari along, cholai tha. Ekdom lirsiplo la arve kejang apot hedi. Aduk abet an ke chamlaplo mati, amatsi lirsiplo kove, thengpi, thengphrang, arvo anta hedi. Lapen non neli la capsicum harsun ke-er ta hedi men konkon dolo, lasi non ladak chowmein along ako arnu dun thudetlo hedi. Lapen dolang ako dak kipidun aseng dolang. Ladak neli non la capsicum pen harsun ke-er karnu adim thotsi ako neli voti pidun, voti neli pumphli pidun ladak. Lapen lata arnu soi soi po, ladak jogon phitpo. Lapen ako dak pidun thulang jangthu asapso pipo. Bandhakobi keleptang do paphirso ni, lata arnu po. Men konkon lo pulote lata ako ramyun along pidun thudetpo. Lapen non neli dak main kejokdunji abang ke lalo soya sauce. Lapen vinegar asapso pidun. Lapen non bandhakobi ta menlo mati di, ladak pidundetpo ramyun along. Lapen non almost ramyun abang menlo neli karnu. Capsicum pen bandhakobi chotlo kedo, lapen carrot do puson te di ansose lo color langmeji. So carrot abang avedetlo. Sita ave sita chome mati di la-an ta. Hala dolo pulote ansose color langmepo pi alo. So jo lang-ik tha, neli suri isi bason isi do ramyun keselam pon. So non arni kangsam netum lapen lasa kejun-iji. Bokbok kelep do sita neli bokbok abang pidundedetlo. Lasi bason isi do, lake saker pen jun-ipo. So nanglitum aphan nangchi-share pon-iji pi alo hedi, neli ramyun keselam bason isi do. Si nangchi-share pon-iklo. Nanglitum jongsi neli video kelang nangli ning nangdokdun pulote like, comment, subscribe, share nangkori pik tha. To tangte pini video, pini recipe daksi ington-ikpo. Kardom.